Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jumpa lagi karo Nyong. Dina kieu Nyong mangan sega karo urap, terus ayam balado, swiwi, sayap. Oke, udah lapar banget. Kita mulai saja ya. Sebelum mulai makan, berdoa dulu. Amin. Minum. Ayam. Ini apa ini? Waduh, ikan. Ada ikannya guys ternyata. Waduh, ini anak bulu. Payah. Udah duduk aja di situ. Ini. Kamu ikannya ini. Tuh, jangan ganggu dulu sana. Soal pertama buat kalian. Urapnya ada nih. Panasin. Ini kayaknya buat kucing aja. Maaf ya guys, agak gangguan. Ya Allah. Maaf ya guys.
Ini. Belumnya kak, pasti guys. Awas nah. Terus guys. Oke teman-teman, makannya sudah habis. Maaf ya teman, ini ada kucing saya mengganggu mukbang, tapi gak apa-apa lah, biarin. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih yang sudah menonton.